Kopilo la ho? Center fruit. Lo pai pai aphrang ala. TV ajo le. Ispatai pi pon pon de. Marli epo pai ta ave ho dang ho. Dam pame ho. Animung pon, vanpi mati sapso. Subscribe tha de. Okay, don atum hi. De ho angton aphanta. Lapen my family. Non abang ke. Ne abang e. Yo, laphan first lang de tha. Wah, sang et kelang mi he. Lo lapu tang lang tha. Hormu kangthi lapen lang keso adap prang prang. Pu ya, lapen abang ke, ne abang e pu inglong arit he. Mane arlu duni pu ya lo. Inglong arit karlu duni pulo, amatsi plus abang ke, lapu abang ke, lang ta, mane kachinglu pon-i pu ya lo. Lang paphodop lang de ho aphrangsi abang ke. Oh, ingsam, oh. Ingsampik bo. Ato ve lang ma? Ha? La he? Bo, nangthan the bonta. Nephan ne. Anap si. Finally guys, non abang ke, ha, dukan pen bang ejat elo, lapen he, han chonam dam pu ya jo. Lapu abang ke ason ason do de mo nangthan pu. Wah, inglong arit duni mati di hala. Lo langpong en duni mati lasi amatsi han chokhoros dam jo. Plus abang ke lapu abang e dhuniya. Itina dhuniya kai ko hota hai be. Sang et abang do ma la ho. Sang et aphan he. Kopilo la ho? Center fruit. Lo pai pai aphrang ala. TV ajo le. Ispatai pi pon pon de. Ante lo pu pu laso center fruit de. Ade chathur are ma la ho. Lam ningje. Kan pen ne van, ne kacho van, dhuniya lo yo. Pi pusi la, amen ta, amen ta, yo, amen ta puma bang, vangvedet yo. Lasonsi dokok yo. La dhuniya puma, lang ta lang me-o, kecho ta chome re lo lo ho. Pi pulo pu ajat abang he. Amen ta dhuniya, iman dhuniya. Iman kelang me pu ya lo ili Karbi pen. No to. Oh, buti ha. Oh. Ha, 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 buti ma. Jo, don atum buti jo. Non he si panghang la. Apo me ko-an ma pulo tangte theklonglo ke isi hini kethom phli. De pu ya. Oh, lapu hek dak lo. Pare plus non abang ke sa jun pong pare inglong arit. Karlu dun po. Good morning. Plus lapu abang apai dolo sang et. Lapu ja. Bye. Bo ari long ta lang me bo pu ya lapu tha hai pu tha. Oh, ho, ho. Tong pare sa jun na. Ho. Keme-o ma. Oh, bo kachingki me apai han ta pi bo lake. Oh, bo. So, okay, don atum. Te kedam pu pulo de ho. Non abang ke plus jo lapu abang ke. La abang ke phone ari mo hala dak he. Abitri avepin lasi mo hadak. Ane ke charge amning lapen ma pu abang, tripod lap. Oh, Vaseline. Vaseline chi pu nangponpi de jo ho. Puja along kedo. Acher su ne chi lang ho. Ke don atum lapen jo, lapu abang pulang te. La abang e Realme. Apar be lalo. Kachepon lapen jo lapu. Aso be. Chepon lok lapu kopine ne chothap pon han. Lake jo Vaseline. Oi. Oh. Ingtur chinghang elo de. Komat lo. Non abang ke ladak achut jun ahem pen abang ke ha Inglong a-ret an he kedampo pu ya lo. Lasi hi pudun tha komarli. Hi. Mara group atum eh. Yo, chethap lok lok lo. So don atum te mo hadak inglong along an leng-et. Ako hadak an le chetong thu nang de ho angton ta. A lot of boring math later. Plastic. Avi ko nilong eh. So, ke don atum, adim along an ba nang leng-et lo la. La Langpong lo lahai, ane kechor pon ya adim he nang leng-et lo yo. Inglong angse kangtui so so li, don atum. Lapu abang lo pulo tangte ho. Halatum ke nanghong he ne nu vet lo. Habit along an ma eh. Kelut lo de ho yo. First time lo de, first time lo. Oi bhai, dam pame ho. Marli epo pai ta ave ho dak ho. Dam pame ho. Oh bhai, oh bhai. Thangthe neke. Arnam nang raidun pame le kon hane. Jamai. Akar leng ta ko la. Ya phak phule angthor lo tho de. Don atum yo. Okay, don atum yo harlong lahai ta de. Langme pipi. Inglong pulote lapu henlo. Yo. Oh, ingsam do buko dak ho. Angkep lo de, don atum kelut pon nang he. Oh bhai. Yo. Oh bhai. Oh. Okay, don atum. Oh. Oh, harlong angse yo. Ko ladak komat netum tong animung ma ko yo. Kolo ante alang suni ho. Oh. Hau dak pensi lang nang li lo. Ba ko ladak bias tang nule ho an chumung dhai. Animung okimung abang ke. Ladak lo de, adim lo. Dak si lang theng ta available masi ladak lo, kechui ko ya lo non. Ison abang ke laso a-scenery nangpaklang pame po de ho. De, don atum stay connect de ho angton ta. De. Happy no de ho. Oh, don atum ba. Arnivang arlu le po inglong he. Imagine hak lo. Oh. Ha? Oh, ya. Okay, don atum te, non abang ke neta ha. Laso alo he, kehepdun bo pulo. Ing-i vang-et lo. Alu ru abang eh, hep-et ajat-et lo yo. Alu ru abang eh, lahelo. Lapen ha pu nijirpo atum ta yo. Ne kapapeng lok lo. Wow, aphu klang chun chan lo. Okay, don atum te neta papengdun lang de ho. Athui he. Don te de. Oh, lang kangsam he. Non abang ke alo lahai abang vanthai jathai lo. Lapen yo. Lapu ok abang imung po pulo. Nangpaklang po de, nanglitum aphanta. Pha ok de, athu angse ho, chomepikji to. De. So, don atum lahelo yo, apha ok. Lo tangte. Au, me ta nang ro thu da. Non abang ke, an abang ke, kimung lok lo yo. Lapulo pulo tangte, an kimung lo. An kimung thulok ke tasty hedi, nahok ta long am athai avelo, lason an kimung a-tasty ason thot he, lasi. To stay connect lasi. Nangpaklang pon bompo, nanglitum aphanta. Yo, ame te kethe so li non abang lo pulo tangte. Oh, ingthak so lo ko. Ingthak thik yok lo lo. To ante ne angton ta nangpaklang-et po de, nanglitum ha. Stay connect. Avelo, dolang ke bang eh. Lang ko tahu. Non abang ke, lapu ok ta kethok lo, lapen abang ke an ta thok thai lo koya lo, non abang ke an kecho lo, lapen hem kedam la-an chot lo. Non abang ke an kechopo, lapen ok ta kechopo koya lo yo. Lapu yo. Arleng do, netum abang. Thawathu. Thawathu do, angsi do, birik do, an do, lang do. Indas. Timung lo, timung, timung ta dolo, ya dolo, laso channel along ta bang jole lang ta like pen share abang ke ma, badu ta tene ik. Lapen sapa karai rai. An cholang de ho non abang ke. An ingjirpik lo po ya lo, to dap pen ta an nangchochepin nang ho non si an chopo pi ya le he. Amo an mung lo jat lo lapen yo kosto o, habit abang pulo tangte he. Lapulo. To ante stay connect de angton ta. So don atum te non abang kechodun pulo neta he. Yo, lapu abang an imung an lo lapen plus abang ke ok ta do, don atum, haka ok, lasi to de an cholang ho an ichir ong. Lapulo tangte an kimung an lo. Don atum ha hem itun an ason ali lake chumepik ah. Ha o. Dry fry ko. 3 hours later. Non abang ke ahem dampo po ya lo yo. Amat lapu abang lo lo. Yo, labang krot dolo, lapen an ta do, lapen pak ta do dak. Lasi non abang kedam an chalo ho. Oh. Arleng pik an la. Oh, ba. Yo, Jamborong ta dolang ta. Lapu lo thui ta dolang. Oh, ba karleng yo. Lake theklong lo bo. A few moments later. Non abang ke hem nangleng-et jat-et pen jo. La puja kepang-e he. Hai. Okay, don atum te pamune animung pon vanpi mati sapso. Lasi la puja kechopo atum. Sang-et de abang do ma ho. Hu la kai ho. Malo ma. Malo chuke. So don atum ne vang-etlo, non ke pirthe along nanglitum ajat ta matha nangnelo. Rat atum, ne vang-etlo. Nangtum thang matha nanglo. Dak rong asor akesung pen jokpo. Ya ho, la puja le bang. Om buna ta. Chome ma, ma chono. Haja. Chome o ha. Oh, chome o tiko ne van thek ko jo. Sang-et ta cholo de, don atum. So, okay, don atum te. Te laso vlogs along te la-an avelo. De ho. Love you family. Angton aphan ta de ho. Next vlog along le ako chetong thu pame nang de family. Bara an.